الحمد لله رب العالمين، الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam pas 40 bann ane de so lavi dan Makka Mukarrama devan tou bann dimoun. De so lavi, ki pena personn dan antie Makka ti kapav lev ledwa lor Nabi Karim, so akhlaq, so karakter. Ti enn personn ki antie Makka inn konn li As-Sadiq Al-Amin, selwi ki koz vre e selwi ki amanatdar. Kan Nabi Karim inn ariv laz 40 an, se la ki Nabi Karim koumans gagn bann premie ayat Koran kom wahi, kom revelasion. Sink premie ayat desann lor li kan Nabi Karim ti dan lakav Hira. Sink premie ayat dan soura Al-Alaq. Jibril alayhi salam inn amenn sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pran sink ayat Koran, e se la premie fwa ki inn ariv li enn zafer koumsa. Nabi Karim boulverse, li retourn so lakaz kot Sayyida Khadija radiyallahu ta'ala anha. Nabi Karim boulverse. E Nabi Karim dir, "Inni khashitu ala nafsi." Mo pe gagn per ki pou ariv mwa pli devan. E dan enn moman koumsa, Sayyida Khadija radiyallahu anha, li konsol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li ankouraz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn remont li moralman. E Sayyida Khadija radiyallahu anha, so deklarasion ki mo ti dir lot zour la, Khadija radiyallahu anha, li dir li, "Par Allah, seki pe arive la, bizin ena khayr deryer sa, to Rab napa pou desevwar twa. La yukhzika Allahu abadan." Zame Allah pou desevwar twa. Seki pe arive, bizin ena enn khayr deryer sa. E li dir, "To enn dimoun ki'nn rann servis touletan bann dimoun. To enn dimoun ki'nn touletan soutenir bann feb. Touletan to'nn ed bann dimoun ki dan difikilte." E lerla, Khadija radiyallahu anha, li pran Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, landime mem li amenn li kot enn so kouzin, Waraqa ibn Nawfal, ki ti ariv ase dan laz, e li ti enn dimoun ki ti ena enn gran lexperyans, li ti enn savan, li ti konn bann liv ki bann anbiya kiram inn kite avan. Alor Khadija radiyallahu anha, li amenn Nabi Karim laba, e li dir, "Vwala," bann Arab ti ena labitid kan zot prezant enn kikenn devan enn kikenn ki pli aze, alor zot dir, "Vwala, sa se to neve, get enn kou ki'nn ariv li, ki li pe dir." Alor, letan Nabi Karim inn rakont seki'nn ariv li dan lakav Hira, Waraqa ibn Nawfal inn fini kone. Li dir, "Dapre seki zot pe rakont mwa la, limem, li pou vinn sa personn, sa Nabi, sa Rasoul ki Allah inn fer wada pou avoye dan dernie lepok." Allahu Akbar. E lerla li dir, "Sa vizit ki to'nn gagne la, sete Jibril alayhi salam, li ti pe vinn ver bann Anbiya Kiram avan li ti pe amenn mesaz Allah Rabbul Alamin. E lerla li dir li, mo ti swete ki si mo la, kan to pep pou fer twa kit landrwa ale, mo ti pou soutenir twa. Alor Nabi Karim inn etone, li dir, mo pep pou fer mwa kit landrwa ale? Li dir, wi. Tou bann Nabi, Rasoul ki'nn vini avan twa, zot inn pas bann moman difisil avek zot pep. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li retourn lakaz. Nou pou kontigne li la, me zis pou pa oubliye enn zafer, sa sink premie ayat ki Nabi Karim inn gagne la, li pa pou nanye ki Allah inn swazir sa bann ayat la an premie pou revel lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dan tou sa ayat Koran ki fer, sa soura la, so sink premie ayat. Allahu Akbar. Allah. Alor, sa sink premie ayat la, li inportan si nou reflesir lor la. Premie mo ladan, Allah dir, "Iqra", lir. Seki vedir, Islam inn vini pou ankouraz bann dimoun lir. E sa ayat la pe desann dan enn zamana kot dan antie Makka pena plis ki 17 dimoun ki konn lir, ekrir. Allahu Akbar. Parski Arab ti enn pep ummi. Arab ti enn pep iletre, zot pa'nn lir. Zot pa'nn lir, zot pa'nn ekrir, bien ti gagn dimoun ki ti konn lir, ekrir dan antie Makka. Dan enn sitiasion koumsa, Allah pe dir, "Iqra", lir, pou fer konpran ki Islam inn vini. Islam, se enn din ki'nn vini pou tir dimoun depi dan lobskirite, depi dan nwarte, amenn bann la ver ilm, ale amenn bann la ver lakonesans. Iqra, lir. Seki vedir lir, li form parti inportan dan lavi enn dimoun. Domaz ki zordi nou bann zanfan pa pe lir, nou bann zenn pa pe lir. E dan sink ayat la, de fwa Allah dir "Iqra". "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq", "Iqra wa rabbukal akram", de fwa. E dan mem revelasion la, sink ayat la, Allah inn koz ilm. "Allamal insana ma lam ya'lam." Allah inn koz ilm. E dan mem revelasion la, Allah inn koz plim. "Allama bil qalam", Allah inn donn konesans insan atraver plim. Si ou realize, inn fini koz lektir, inn fini koz plim, inn fini koz ledikasion. E inn fini koz kreasion insan, seki vedir inn koz lasians ladan. Inn koz lasians. E inn koz "Allamal insana ma lam ya'lam". Allahu Akbar. Inn ansegn insan seki li napa ti kone, pou fer konpran ki Islam se enn din ki'nn vini pou anpes dimoun res pa kone. To bizin aprann. Haq. To bizin aprann. E se bann zafer ki kler dan Koran, bann oulama inn fer tafsir sa bann ayat la, inn explike, e finalman, Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullahi alayh, seki li'nn dir konsernan ledikasion, extraordiner. Me malerezman, nou pa'nn konpran sa. Nou'nn les terin lib, nou, nou'nn zis dan mehfil nate, mehfil ena, mehfil josh, nou'nn res ladan, nou'nn kit sa terin ki nou apel ilm la, lezot inn vini, inn fini akapar terin la. Ilm inn fini rant dan terin bann lezot. E malgre ki zot mal aprann, me selman zot fini pran flanbo la, nou, nou'nn res aryere. Se sa fot de nou bann gran, zot pa'nn konn gid nou. Zot pa'nn konn gid nou, e sa bann gran ki'nn donn nou konsey la, nou'nn met bann la alekar. Nou, nou pli kontan bann dimoun ki met josh. Nou pli kontan sa. Akoz sa, Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou donn linportans kisannla? Nou donn linportans bann dimoun ki vini kriye for-for lor mikro, pe eklat mikro for-for, nare takbir, tesne, tel zafer, tel zafer. Me si, koumadir, enn alim vini avek prev, avek argiman, li explik enn zafer, me nou pa interese avek sa la. Nou pa interese avek prev la, nou. Nou pa interese avek argiman la, nou. Nou pli interese josh. Mem dimoun la koz enn gro manti pou met Josh, nou aksepte sa. Nou aksepte sa. Se erer ki Ahlus Sunnah wal Jamaah inn fer. Domaz. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn sa sink ayat la. Li vinn kot Khadija radiyallahu anha. Khadija radiyallahu anha amenn li kot Waraqa ibn Nawfal. Waraqa ibn Nawfal fini predir ki tomem to pou vinn sa Nabi ki Allah pou avoye la. Nabi Karim inn retourn lakaz. Enn moman done, wahi inn arete. Alor Nabi Karim inn koumans trakase, ki'nn arive koumsa? Nabi Karim pe panse, tansion, se mwa ki'nn al komet enn erer la. Li pe gagn sa traka la. Alor enn zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li sorti andeor so lakaz, li trouv Farishta Jibril alayhi salam ki ti vinn dan lakav Hira, samem Farishta la, li trouv li ant later e lesiel. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li retourn lakaz. Jibril alayhi salam vinn dan lakaz kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Jibril alayhi salam amenn deziem parti revelasion. Allah dir li, "Ya ayyuhal muddaththir," o selwi ki'nn kouver twa. "Qum fa anzir," leve e averti bann dimoun. Alor, Allah Rabbul Alamin, dan sa deziem kou revelasion la, Allah dir li, leve averti bann dimoun. Allah dir li, "Wa rabbaka fakabbir," fer takbir pou to Rabb. "Wa thiyabaka fatahhir," to linz gard li prop. "Wa rujza fahjur," e bann kiksoz inpir, res lwin avek sa. Stati, idol, bann zafer inpir. E anmemtan, Allah dir li, "Wa li rabbika fasbir." Allah. Fer sabr akoz to Rabb. Parski to'nn vini pou fer enn travay pou to Rabb, difikilte ki to gagne lor sa semin la, to aksepte li, to fer sabr akoz to Rabb. De le depar, inn fini dir Nabi Karim sa, pou fer nou konpran ki kan ou ena pou fer travay din, ena bann moman difisil ki pou vini, ou pou bizin pare pou sa. Haq. Si ou pa'nn pare, ou pa pou kapav kontigne larout la. E kan nou dir, kan ou ena pou fer travay din, toulede. Ou anvi aprann din la osi, ou pou pas par bann moman difisil. E ou anvi propaz sa ilm la osi, ou pou pas par bann moman difisil. Dan toulede ka, si ou ena sabr, alor lerla, ou pou reisi. E lerla, ou pou trouv Allah so Rasoul so sabr. Sa bann difikilte ki'nn vinn lor li la, la. Sa bann koze ki li'nn tande avek Quraysh. Nou, koumadir, si enn kikenn inn kritik nou, nou malad. Nou gagn tansion, tou malad leve parski intel inn kritik mwa. Bliye kritik, bliye kritik. Si koumadir enn dimoun pa'nn donn nou enn dawat, fini nou malad. Hein? Ham ki dawat nahi dila? Hein? Mwa, li pa'nn invit mwa, nou malad. Me Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pas par enn moman difisil, extraordiner. Fasil, fasil, nou, koumadir la, be, nou ti pou fini zet zarm boner la, nou. Fini zet zarm. Me Allah so Rasoul, non. Allah Akbar, subhanallah. Allah so Rasoul, a tel pwin Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti determine pou fer so travay. Kan li'nn koumans so travay, pli tar, ariv li enn moman done, letan Quraysh pe trouve, malgre tou seki nou pe fer, tou presion, tou reprezay, maltrete, donn li tou kalite tit, zet tou kalite malpropte lor li, e atak li sikolozikman. Ou kone, sikolozikman, ou atak enn dimoun. Sa sistem la servi sa. Kan enn dimoun li pa kapav koumsa, alor li atak ou sikolozikman. Nabi Karim so de tifi, sa lepok la ti ena enn prinsip, zot fer nika zot zanfan boner, apre lerla zot atann, kan zanfan la vinn baligh, lerla tifi la li al res avek so misie. Nabi Karim so de tifi ti fer nika, ti marye avek Abu Jahal so de garson. Allahu Akbar. Kan Nabi Karim inn koumans propaz din, Abu Jahal pe opoze. Kan Abu Jahal pe opoze, li trouve ki tou seki mo pe fer pa pe kapav anpes sa din la propaze, li apel so de garson, li dir bannla, si vreman zot konsider mwa zot papa, ekout seki mo pe dir. Bannla dir, wi, ki to pe dir? Bannla, Abu Jahal dir so de garson, be kit Muhammad so de tifi. Allahu Akbar. Kit tifi la, setadir, deklar sa nika la nil, zot pa interese avek li. Me normal, li atak, sikolozikman, li atak enn papa, kan li tann dir so tifi, so maryaz oubien so demann inn koupe. Bann la inn servi sa mwayin la osi. Me Nabi Karim inn tini ferm, alhamdulillah. Subhanallah, subhanallah. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koumans sa travay la, me ti donn lord pou fer travay la dan enn ti serk ferme, bann pros avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, parmi bann pros la, kisannla ti ena? Sete bann dimoun vreman sinser avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E pa zis sinser, sete bann dimoun ki zame inn priye stati idol. Allah. Parmi ladan, Hazrat Khadija radiyallahu anha. Premie madam ki amenn iman, parski li'nn viv avek Nabi Karim, li konn Nabi Karim bien la, li. Li kone seki li pe dir la, la, li pa pe blefe, li pa pe koz manti. Parmi bann adilt, nou gagn Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. De le depar, avan mem li ti ena enn degou pou stati idol la, li pa ti priye stati idol. Nou trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so kouzin, Hazrat Ali radiyallahu anhu, li amenn iman. Hazrat Zaid amenn iman. Hazrat Zaid amenn iman. E Hazrat Zaid amenn iman, vreman, enn zafer vreman spesial. Vreman spesial. Li enn khadim, li enn esklav, li'nn amenn iman. Alor, Nabi Karim koumanse avek sa ti group pre avek li la, la. Kelke tan apre, Allah donn li lord, elarzi serk la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li koumans invit bann pros avek li. E lerla, enn lot etap vini, Nabi Karim gagn lord pou deklar Islam, pou invit bann dimoun ouvertman ver Islam. E lerla, Nabi Karim mont lor enn montagn. Li mont lor enn kolinn e li invit Quraysh. Letan Quraysh, bann la inn aprose, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li introdwir limem avan tou. Nou pa dir introdwir, me nou dir, Nabi Karim inn etablir seki nou apel so kredibilite. Kouma? Nabi Karim dir bann la, "O bann Quraysh, zot konn mwa bien. Zot kone mwa kisannla, Muhammad ibn Abdillah." Li dir bann la, "Si mo pou dir zot ena enn larme deryer sa kolinn la, la, inn vini pou anvayir Makka, eski zot pou ekout mwa?" Tou sa bann dimoun ki devan li la, zot dir li, "Ey Muhammad, wi, nou pou ekout twa parski nou kone to enn dimoun ki koz vre, as-Sadiq. To enn dimoun ki zame inn koz manti, zame inn trise." Allahu Akbar. Savedir Nabi Karim inn etablir so kredibilite, li'nn fer bann la rekonet ki sa dimoun ki pe koz avek zot la, se enn dimoun ki pa koz manti. Zot rekonet sa, zot. Inn fer bann la rekonet ki sa dimoun ki pe adres zot la, li napa koz manti, zot aksepte sa. Lerla Nabi Karim dir bann la, "Allah inn anvway mwa kom Nabi, kom Rasoul. Mo'nn vini avek enn mesaz, avek enn din, e sa din la pe ansegn nou la ilaha illallah, pena ibadat pou personn exsepte Allah subhanahu wa ta'ala." Kouma Nabi Karim dir sa? Abu Lahab ti dan group. Abu Lahab dir, "Ey Muhammad, to'nn deranz nou, to'nn apel nou pou to dir nou enn zafer koumsa." Allahu Akbar. Nou'nn koumans insilte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bann la koumans insilte, kite ale. Abu Jahal dir, "Ey Muhammad, to deranz nou pou enn zafer koumsa, na'udhu billahi min dhalik." Li dir, "Tabban laka ya Muhammad. To lame pou kase, to'nn deranz nou pou dir nou enn zafer koumsa." Kifer? Parski bann la plonze dan koufr, shirk, zot inn fini abitie, inn ankre dan zot sa priye stati idol, kan pe tann dir pena ibadat pou enn lot apar Allah, zot pa pe dakor ar sa. Zot pa pe dakor ar sa. Zot problem, sete pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot konn Rasoulullah enn dimoun onet la, li. Zame linn abet kikenn, zame linn trise la. Me zot problem, se zot pa le aksepte laverite la. Laverite la, se la ilaha illallah. Zot pa pre pou aksepte sa. Alor, Nabi Karim, definitivman, linn atriste. E sa ler la, Hazrat Ali radiyallahu anhu ti laba, li apros avek Nabi Karim, li dir, "Ya Rasoulallah, fode pa ki nou dekouraze. Nou pou gagn bann lezot lokazion pou nou kapav fer travay din, transmet mesaz Islam." Lerla li ti dir, "Ya Rasoulallah, kifer nou pa invit bann dimoun la dan enn manze? Nou fer, servi bann la manze, anmemtan lerla nou propaz mesaz la avek bann la." E lerla ti organiz enn manze, e Nabi Karim ti regagn lokazion koz avek bann dimoun, fer zot konpran ki ibadat li rezerve zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Seki vedir, sa prinsip ki nou ena dan din, ninport ki lokazion ki nou gagne, nou ti bizin profite transmet enn mesaz din ladan. E kan nou dir transmet enn mesaz din, fode pa ki, kouma dir, li vit zis bann zafer subhanallah, mashallah. Non. Nou bizin get enn tigit sosiete la, dan ki presipis pe al rantre. Nou ti bizin averti bann dimoun. Par exanp, ena violans parmi nou bann zanfan, nou bann zenn. Nou ti bizin konsiantiz dimoun lor la. Labwason alkolik, ladrog, gandia, sintetik. E dan boukou lakaz, misie pe tronp madam, madam pe tronp misie. Kan nou trouv nou bann zanfan pe mal azir avek bann gran, kan nou trouv frod, koripsion, mansonz, enn ta problem ena dan sosiete la. Alor nou ti bizin, kan nou gagn bann lokazion, par exanp, dan enn mehfil, dan enn khatam, dan enn ours, dan enn milad, a lokazion enn maryaz, bann lokazion ki nou gagne, nou ti bizin fer ledikasion bann dimoun e konsiantiz bann dimoun. Li inportan. Si, kouma dir, les sa al koumsa la, be pou ariv enn moman done, sosiete la pou vinn invivab, e li pe vini, an. Kan mo pe dir ou li pe vini la, li pe vini. Kifer mo pe dir ou sa? Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti met nou an gard. Nabi Karim ti dir, pou ariv enn zamana, sitan li pou vinn dir, difisil pou viv dan enn sosiete, dimoun kan pou ariv kot enn kabar, li pou dir, "Ti abo, mwa mo ti dan kabar la, mo pa trouv sa bann zour la." Nabi Karim pe oule fer konpran ki kantite dir, li pou dir. Dan lot hadis, Nabi Karim dir pou ariv enn zamana, kot dimoun pou prefer pran, kouma dir, enn ti mousalla al dan enn bo montagn, li viv so lavi laba olie ki li viv dan sosiete la, parski sosiete la pou vinn invivab. Allahu Akbar. Alor, petet, oblizeman, me non, Rasoulullah inn fini dir, sa dir pou arive. Alor, dir, wi, Rasoulullah inn fini dir pou arive. Me selman nou, kot nou bizin sitie nou? Eski nou ki bizin vinn seki Rasoulullah pe dir pou arive la, la? Nou ki bizin vinn sa bann mesan dimoun la? Nou ti bizin pran nou bann prekosion. Nou ti bizin fer ledikasion nou bann dimoun. Nou ti bizin fer tarbiyat nou bann zanfan, nou bann zenn. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn profit lokazion pou donn dawat din. E depi la, presion koumanse lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa ti group mousalman, ti pogne mousalman ki inn amenn iman, bann la osi inn pas par bann moman difisil. Nabi Karim gagn maltrete, gagn insilte, zot atann li marse, zot zet salte lor li, zot atann li fer namaz, kouma Nabi Karim, dan sajda, bann la, zot fer zaba enn zanimo, zot ramas tou so bann malpropte andan, zot amene, zot devid sa lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou imazine ki kalite difikilte sa. E finalman, me Allah inn oule ki sa travay la pou fer, Allah so wada sa, yuriduna liyutfi'u nur Allahi bi afwahihim. Bann la anvi tegn sa lalanp la avek zot labous. Allah dir, "Wallahu mutimmu nurihi." Allah, li, li oule ki sa lalanp la kontigne donn so lekleraz. Subhanallah, subhanallah. Allah so wada inn realize, tigit par tigit, tigit par tigit, bann dimoun inn rant dan din, me selman zot pe bizin viv Islam an kasiet. Viv Islam an kasiet pandan anviron trwa, kat bann ane, ziska ariv le moman kot Hazrat Omar radiyallahu anhu, li, li rant dan Islam. Hazrat Omar, sete, selon bann oulama, 40em dimoun ki inn amenn iman. Subhanallah. E kan li rant dan din, kouma li koumanse mem, li dir, "Ya Rasoulallah, sa din la vre oubien non?" Li dir, "Wi, Omar, sa enn vre din sa." Li dir li, "Me si nou lor laverite, kifer nou bizin res kasiet koumsa dan enn lakaz?" Li dir li, "Me ki to pe panse pou fer?" Li dir, "Inn ariv ler nou deklar nou ouvertman." Hazrat Omar, sitan Nabi Karim inn kontan sa, Nabi Karim ti donn li sa tit la, Al-Farouq. Li'nn fer diferans ant haq ek batil. Allahu Akbar. E finalman, lerla bann mouselman, zot inn rant dan haram e zot inn deklar zot iman. Wi, inn deklar iman. Me selman li pa ti enn zafer fasil la. Hazrat Ousman, letan li rant dan Islam, li'nn soufer boukou. Hazrat Bilal, letan li'nn aksepte Islam, li ti enn esklav. Bann la inn tortir li, tortir li. Me ziska dernie ler, li dir, "Al-Ahad, mo krwar dan enn Allah, mo pa pou renons Islam." Subhanallah. Pa'nn kite. Hazrat Abu Bakr Siddiq inn gagn bate. Bann la inn bat li pou, kouma dir, pou li al mor. Me Allah Rabbul Alamin inn fer hifazat. Abu Zar Ghifari gagn bate. Hazrat Soumaya, premie madam ki shahid, bann la tas li avek enn poto, enn lot poto so garson, devan so garson, bann la viz kout fles, anter sa bavant la, mama la shahid. Allah. E garson la pe gete so lame, li pe atase, pa kapav fer nanye. Nabi Karim, kan li'nn trouv sa, enn sel parol Nabi Karim dir, li dir avek sa sahabi la, garson la, li dir li, "Fer sabr, Allah Rabbul Alamin pou donn twa so rekonpans Jannat." Subhanallah. Me kan Nabi Karim inn dir sa, zis sa enn parol la, kouma dir, ti enn konsolasion pou bann sahaba kiram. Ariv lane 7, setadir, inn gagn 7 bann ane ki sa travay la pe fer. Mo dir ou, tigit par tigit, malgre tou presion, dimoun pe rant dan Islam. E enn de bann dimoun inflian inn rant dan Islam. Hazrat Omar inn rant dan Islam. Hazrat Abu Bakr Siddiq inn rant dan Islam. Alor sa 7 bann ane la, letan Quraysh pe trouve ki de zour an zour dimoun pe ogmante kote Islam, bann la, zot dir, "Be, inn ariv ler pou nou pran enn desizion." Zot inn reyini, zot inn pran enn desizion ki nou pou, antie Quraysh, nou pou pas enn mo dord, boykot lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn maryaz avek bann la, pena nanye aste vande avek bann la, nou pena okenn kontak, okenn salam, okenn rankont avek bann la, dezert bann la, fer koumadir bann la pa exist. Bann la inn organiz sa. E tou so bann lalwa, bann regleman la, zot inn ekrir, e zot inn apann li lor Kaaba Sharif, koumadir enn rezolision ki Quraysh inn pran sa. Zot inn apann sa dan Kaaba Sharif. Finalman, Nabi Karim inn bizin pran so lafami e li al dan enn vale, apel sa Shi'b Abi Talib. Nabi Karim al laba. E kan Nabi Karim inn al laba, inn al laba avek so ti fami ki li ena. Me Nabi Karim, so madam Khadija radiyallahu anha, inn akonpagn Nabi Karim dan sa moman difisil la. Allah. Malgre ki li ti enn madam bien, bien ris, si li ti anvi viv so lavi eze, dir, "Al ramas to problem, twa, mwa, mo pou res mo lakaz, mwa, mwa." Non. Li dir, "Eh, Muhammad, nou'nn res avek twa, alor dan ninport ki halat, mo pa pou kapav kit twa." Li al ansam avek li. Subhanallah. E letan li'nn ale la, pa pou al gagn manze, bwar plin tank la, hein. Petet boukou lakaz samdi, zordi manze pa'nn kwi, parski nou pou al Lari Defos, nou pou al manze la. Griyad, mo frer. Briani, mo frer. Konpran la? Me laba la pa ti sa. Si gagn enn tam zordi, pa kone kan pou gagn enn lot tam pou manze. Hazrat Khadija inn aksepte al sibir sa. Allahu Akbar. Inn aksepte sibir sa. Si inn gagn enn tam aster la, pa kone kan pou gagn tam. Ena zour inn bizin viv lor bann fey. Tanzantan, Abu Talib ti pe vinn rann vizit, ti pe gid zot. 3 an inn pase koumsa, imazine, pa enn zour, de zour, enn semenn, de semenn la. Nou pa pe koz enn de mwa, enn de semenn, non, nou pe koz 3 an. Vreman, li pa fasil pou tini sa. Ziska ariv le moman, inn ariv 10 an Nabi Karim so mision. Nabi Karim ena 50 an. Abu Talib vinn get li enn zour. Li dir li, "Ey Muhammad, sa bann dimoun la ti ena boukou respe pou mwa. Zordi bann la pe koz brit, bann la pe lev lavwa kont mwa. Allah. Ey Muhammad, me kifer to pe fer sa? Arete. Aret koz kiksoz kont bann stati idol ki bann la pe priye. Aret propaz sa din la." Alor, Nabi Karim get li, li dir sa. Pe paret koumadir to osi to'nn dekouraze, to pa anvi soutenir mwa. Me li pa enn problem. Aret soutenir mwa, me selman tchatcha, sa travay la, Allah inn konfie mwa sa, mo pou fer travay la. Avek twa ou san twa, mo pou kontigne travay la. Subhanallah, subhanallah. Alor, Nabi Karim, letan li'nn dir sa, sa inn fer enn lefe. Hazrat Abu Talib, lerla li dir, "Ey Muhammad, dan se ka, kontigne to travay, mo pou soutenir twa, mwa." Subhanallah. Savedir Abu Talib, kan li'nn trouv determinasion Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Kontigne, mo pou res avek twa ziska dernie ler." Li'nn soutenir. Lerla, Nabi Karim dir li, "Tchatcha, sa bann dimoun la inn ekrir zot bann regleman, zot bann rules, zot apandan dan Kaaba. Be Allah inn anvway bann bebet, bebet inn fini manz papie la, nanye pa reste, zis Allah so nom ki'nn reste ladan." Allahu Akbar. Alor Abu Talib inn etone, li dir li, "Be, ey Muhammad, to pa'nn al laba 3 an, twa, kouma to'nn konn sa?" Allah. Nabi Karim dir li, "Mo Rab inn montre mwa tousala, tchatcha." Subhanallah, subhanallah. Abu Talib profit lokazion. Abu Talib dir, "Les mo vinn kot Quraysh." Li vinn avek Quraysh, li dir bann la, "Ey Quraysh, zot kone mo neve pa'nn vinn la pandan trwa bann ane." Li dir, "Be mo neve pe dir ki sa papie ki zot mete dan Kaaba la, bebet inn fini manz papie la. E li pe dir so Rab inn inform li sa. Be al get enn kou si pa li vre. Si li vre, anlev lanbargo la, kifer zot bizin fer sa dominer la avek li." Letan Quraysh al gete, seki Nabi Karim inn dir ladan. Subhanallah. Bebet inn fini manz papie la, zis Allah so nom ki'nn reste la. Subhanallah. E lerla ki Quraysh, koumadir, inn anlev sa lanbargo la, Nabi Karim retourn lakaz. Letan Nabi Karim retourn lakaz, li fek sorti dan difikilte la, mem lane, Nabi Karim so madam Khadija radiyallahu anha gagn so wafat. Allahu Akbar. E mem lane, Abu Talib, Nabi Karim so tchatcha, gagn wafat. Sa de dimoun la ti soutenir Nabi Karim bout an bout. Nabi Karim perdi sa de dimoun la. Nabi Karim inn atriste. Nabi Karim, lerla li ti pe dir sa lane la, Amul Huzn, se lane de la tristes sa. E apre sa, lerla, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li trouv Quraysh avek boukou difikilte, pe fer zot konpran, Nabi Karim inn deside pou al dan Taif. Li dir, li esey tant sans al laba, al invit bann dimoun la ver din. Me letan li al laba, laba enn lot problem. Bann dimoun inflian dan Taif, zot fer enn group bann zenn, bann zanfan, dir bann la, "E sa dimoun la, li enn dimoun fou. Naoudhu billahi min dhalik, astaghfirullah. Be li pe koz bann move kiksoz pou nou bann stati idol, ale, ale, bat li kout ros, pous li depi dan landrwa." E sa lepok la, bann zenn, nou rant ladan, nou koumans avoy ros lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim blese boukou. Inn blese boukou dan Taif. Nabi Karim sorti laba. Li asiz dan enn zardin, blese. Disan inn koule, disan dan so soulie. De dimoun, kafir mem. Letan zot kafir, me selman letan zot trouv Nabi Karim tousel, blese otan, alor zot ena enn tigit raham. Ki zot fer? Zot anvway enn zot esklav avek inpe fri, al donn sa fri la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn blese, be donn li sa pou manze. Letan sa esklav la, li amenn fri, li donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim inn pran fri la, li dir, "Bismillah," li manze. Esklav la dir li, "Be sa enn zafer la, zame mo'nn tande sa." Allahu Akbar. "Be ki to'nn dir koumsa la, Bismillah?" Nabi Karim dir li, "Be twa, ki din to swiv twa?" Li dir, li swiv Nasraniyat. Li konn bann nabi avan. Nabi Karim dir, sit li bann nabi, "To konn tel nabi, to'nn tande, tel nabi, to'nn tande, tel nabi, to'nn tande?" Li dir li, "Wi." Li dir, "Be kouma to'nn konn sa, twa?" Li dir li, "Be mo Rab inn anvway mwa kom nabi, rasoul, Be sa bann dimoun ki mo'nn dir twa la, sete bann nabi rasoul ki'nn vini avan e to osi to kone. Alor sa inn fer enn lefe lor sa dimoun la, sa esklav la, li'nn amenn iman. Allahu Akbar. Wi, li'nn amenn iman. Letan li'nn amenn iman, letan li'nn retourn kot so bann met, bann la inn trouve ki, ala, esklav la inn al sanze, inn donn, avoy fri, esklav la inn sanze. E sa esklav la ti apel Addas. E alhamdulillah, ziska zordi, si ou al Taif, ena sa plas la kot Nabi Karim ti gagn bate, Nabi Karim ti gagn fri pou manze. Addas, ena bann la inn fer enn masjid mem laba, Addas. Subhanallah. Sa dimoun la inn amenn iman. E Nabi Karim ti fer dua barakat pou li. Nabi Karim ti fer dua barakat pou li. Letan pe sorti depi laba, Jibril alayhis salam, li vini enn plas. Jibril alayhis salam dir li, "Ya Rasoulallah, Allah inn anvoy enn farishta. Enn farishta, li, li responsab zis bann montagn." Farishta la aparet, li dir li, "Ya Rasoulallah, Allah inn anvoy mwa ver twa pou zis exekit seki to dir mwa fer. Si to dir mwa mo detrir sa de montagn la lor bann la, mo detrir sa bann dimoun ki'nn bat twa la." Allahu Akbar. E dan enn ler koumsa, Nabi Karim dir non. Li dir, "Mo plis kontan, mo swete ki si sa bann la pa'nn amenn iman, dan lot zenerasion bann dimoun amenn iman." Inshallah. E Nabi Karim inn fer dua, "Allahumma ighfir lahum fa innahum la ya'lamun." Nabi Karim inn pardone. Nabi Karim inn pardone, e Nabi Karim seki li'nn dir, vre samem inn arive. Sa bann dimoun la, sa lepok la, pa'nn amenn iman, me dan zot zenerasion apre, tou inn rant dan Islam. Antie Taif inn rant dan Islam. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi Rabbil Alamin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. آمين. اللهم بارك علينا ببركة القرآن الكريم. آمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه.